Kak. Ada yang bisa saya bantu, Bu? Saya mau beli paracetamol Mbak, sama mau beli obat batuk. Kalau boleh saya tahu keluhannya apa ya, Mbak? Saya pusing, terus ada batuk. Pusingnya udah berapa lama ya? Pusingnya sih udah 2 hari. Kalau batuknya sih udah hampir 3 hari. Oh, gitu. Kalau batuknya itu kering atau berdarah? Saya berdahak deh. Sebelumnya udah menggunakan obat apa aja sebelum kesini? Belum ada sih, belum apa-apa gitu. Kalau ada penyakit ada gak, Mbak? Waktu itu saya pernah cek tensi, tinggi sih, 100 berapa ya, 140 kayaknya. Oh, gitu. Terakhir kali ngecek itu kapan? 2 minggu yang lalu kayaknya. Oh, gitu. Boleh saya tahu Ibu masih mengkonsumsi obat darah tingginya nggak ya, Bu? Udah enggak Mbak. Tapi di rumah masih ada obat darah tingginya, Bu? Ada nggak ya? Nggak tahu Mbak, kayaknya udah hilang deh. Oh, gitu. Udah dicek lagi sebelumnya masih ada apa enggak? Saya lupa, soalnya habis udah nggak pusing, saya nggak minum lagi. Oh, gitu. Ya udah, sekarang saya siapkan dulu ya, Bu, obatnya. Iya, makasih ya Mbak. Ini ya, Mbak, obatnya. Ini yang pertama paracetamol tablet untuk mengurangi pusingnya diminum 3 kali sehari 1 tablet sesudah makan ya, Mbak. Yang ini OBH kombi untuk mengurangi batuknya diminum 3 kali sehari 2 sendok makan ya, Mbak. Saya habisin nggak Mbak? Kalau obatnya kalau misalnya sudah berkurang gejalanya boleh dihentikan pengobatannya, Mbak. Gimana nggak ya? Saya kerja. Ini obatnya sudah saya pilihkan agar tidak mengganggu aktivitas, Mbak. Oh gitu. Ya udah. Saya sarankan untuk mengecek kembali ya, Mbak, tekanan darahnya agar terkontrol dan lebih stabil. Terus untuk biar tidak pusingnya berkelanjutan, istirahat yang cukup. Batuknya juga bisa dikurangi dengan tidak makan gorengan dulu ya, Mbak, sama minum minuman yang dingin. Oh gitu. Jadi deh Mbak, saya beli. Sudah cukup, Mbak, informasinya? Cukup kayaknya. Maaf, Bu, apa boleh bisa diulangi informasi yang saya berikan? Ini obat pusing, diminumnya kalau pusing aja 3 kali sehari. Kalau ini obat batuk, diminumnya 3 kali sehari 2 sendok. Kalau batuk aja, Setelah diminumnya makan. sesudah makan. Iya. Sudah cukup ya, Mbak. Terima kasih. Pembayaran obatnya bisa dikasir ya, Mbak, sebelah sana. Amin. Makasih ya Mbak. Sama-sama.